j'observais une araignée tisser. Et j'ai pensé aux astuces qu'il pourrait accomplir. Il a trouvé des vignes à la fois longues et serrées, et a tissé une toile à la lumière du matin. Les singes haletaient, les oiseaux applaudissaient tous. Une toile géante venait d'apparaître. Il brillait de mille feux sous un soleil doré, un chef-d'œuvre que l'éléphant a filé. L'araignée s'inclina avec une grâce joyeuse. Deux artistes partageaient un espace lumineux, une toile de jungle visible par tous. Une toile de jungle visible par tous. Une étoile apparut, si brillante et éclatante, de l'or brillant dans la nuit de velours. Il la remet une fois puis s'est caché, jetant un coup d'œil en arrière, comme s'il voulait jouer. Tape-moi vite, dirent les comètes, avant qu'ils ne clignotent et ne deviennent rouges. Les enfants sont tendus, les mains vers le haut pour attraper l'éclat du ciel. L'étoile continuait de clignoter rapidement et sournoisement. Un jeu d'éclats, de flash et de vol. Attrapez-le maintenant avant de dire au revoir. Avant de dire au revoir. Une étoile apparut, si brillante et éclatante, de l'or brillant dans la nuit de velours. Il la remet une fois puis s'est caché, jetant un coup d'œil en arrière, comme s'il voulait jouer. Tape-moi vite, dirent les comètes avant... La grenouille sautait au bord du lac quand un ballon rouge a commencé à trembler. Il flottait au-dessus des arbres, bondissant doucement dans la brise. La grenouille bondit d'un bond puissant, tenant fermement la corde flottante. Ils naviguèrent à travers des nuages bleus, voir un monde à la fois lumineux et nouveau. Ils tournoyaient avec les oiseaux dans un ciel si vaste. La grenouille et le ballon dans un tour magique. Ensemble ils dérivaient côte à côte. La grenouille sautait au bord du lac quand un ballon rouge a commencé à trembler. Il flottait au-dessus des arbres, bondissant doucement dans la brise. La grenouille bondit d'un bond puissant, tenant fermement la corde flottante. Ils naviguèrent à travers des nuages bleus, voir un monde à la fois lumineux et nouveau. Ils tournoyaient avec les oiseaux dans un ciel si vaste. La grenouille et le ballon dans un tour magique. Ensemble ils dérivaient côte à côte. Sept petits trains dans une rangée endormie chuchotaient doucement à voix basse. Le moteur rouge émit un doux soupir, de la vapeur comme des nuages dans le ciel. Le bleu et le jaune clignotaient leur lumière, le vert bâilla et dit bonne nuit. Purple fredonna un dernier air, l'orange brillait sous la lune. Un par un, ils fermèrent chaque rêve piste où les étoiles peuvent voler. Bonne nuit les trains sous le ciel. Un chat curieux dans une pièce poussiéreuse. J'ai trouvé une carte qui s'imprime
scintillait de noirceur. Il montrait les étoiles en lignes argentées et des chemins qui croisaient les dessins de la nuit. Le chat grimpa haut avec une grâce prudente. Les constellations éclairaient son visage. Il a tracé les formes de la queue à l'oreille. La voie lactée brillait tout près. Chaque sentiment racontait une histoire secrète. Un chat curieux, dans une pièce poussiéreuse, j'ai trouvé une carte qui scintillait de noirceur. Il montrait les étoiles en lignes argentées et des chemins qui croisaient les dessins de la nuit. Le chat grimpa haut avec une grâce prudente. Les constellations éclairaient son visage. Il a tracé les formes de la queue à l'oreille. La voie lactée brillait tout près. Chaque sentiment racontait une histoire secrète. Une kangourou avec un tablier soigné. J'ai opté pour une friandise au chocolat. Il sautillait avec du sucre brillant. Et j'ai mélangé la pâte jusqu'à ce qu'elle soit parfaite. Il fouettait et remuait avec douceur et soin. L'odeur du cacao emplissait l'air. Il a sauté pour vérifier la chaleur du four. Puis j'ai dansé jusqu'à ce que le gâteau soit sucré. Quand la minuterie sonna avec un joyeux carillon, il a servi le gâteau à l'heure du souper. La jungle a applaudi le goût sublime. La jungle a applaudi le goût sublime. Un ours affamé aux pattes si larges, j'ai trouvé des cornets de glace empilés en hauteur à l'intérieur. Il les a lancés en l'air, il les a fait tournoyer rapidement. Pas une seule boule n'a été perdue ou brisée. Vanille, chocolat, rose, fraise. Il les fit tourner rapidement avant de cligner des yeux. La forêt altait tandis que les cônes volaient haut. Ils scintillaient doucement dans le ciel. Cela les a tous attrapés avec un flair parfait. Puis je les ai léchés un par un sans me soucier de rien. Un ours jongleur avec des friandises à revendre amour. Un ours affamé aux pattes si larges, j'ai trouvé des cornets de glace empilés en hauteur à l'intérieur. Il les a lancés en l'air, il les a fait tournoyer rapidement. Pas une seule boule n'a été perdue ou brisée. Vanille, chocolat, rose, fraise. Il les fit tourner rapidement avant de cligner des yeux. La forêt altait tandis que les cônes volaient haut. Ils scintillaient doucement dans le ciel. Cela les a tous attrapés avec un flair parfait. Puis je les ai léchés un par un sans me soucier de rien. Un ours jongleur avec des friandises à revendre. Un écureuil a découvert une bûche creuse. Cela a grondé comme le tonnerre à travers le brouillard. Il tapait et tambourinait avec des bâtons glands. Créer des rythmes et des astuces intelligentes. La forêt se balançait à chaque bruit, tandis que les lapins tournoyaient et que les renards bondissaient. Les hiboux ululaient profondément et les cerfs sautaient haut. Le rythme résonnait dans le ciel. Il a joué jusqu'à ce que les étoiles apparaissent. Un concert en forêt que tout le monde avait applaudi. Un écureuil batteur a mené la soirée. L'écureuil a découvert une bûche creuse. Cela a grondé comme le tonnerre à travers le brouillard. Il tapait et tambourinait avec des bâtons glands. Créer des rythmes et des astuces intelligentes. La forêt se balançait à chaque bruit, tandis que les lapins tournoyaient et que les renards bondissaient. Les hiboux ululaient profondément et les cerfs sautaient haut. Le rythme résonnait dans le ciel. Il a joué jusqu'à ce que les étoiles apparaissent. Un concert en forêt que tout le monde avait applaudi. Un écureuil batteur a mené la soirée.